Dyma sut I chwarae'r gêm, to play the game, I chwarae'r gêm. Gwnewch 11 darn arian, sharp, cilch, 11 pieces of money in the shape of a circle, sharp, cilch. Ysgrifennwch rhifau 0 I 10, the numbers 0 to 10, 0 I 10, ar bob darn arian, on every piece of money, ar bob darn arian. Torwch y darnau arian allan, cut them out, torwch nhw allan. Gofynnwch rhywun I guddio'r darnau arian yn yr ardd, in the garden, neu o gwmpas y tŷ. Ask someone to hide I guddio, to hide I guddio'r darnau arian, the pieces of money, y darnau arian, o gwmpas around the garden, yr ardd, neu yn y tŷ. Chwiliwch am y darnau arian. Look for the pieces of money. Chwiliwch am y darnau arian. Chi wedi chwilio yn ofalus am y trysor, for the treasure. Mae Mali a Lottie wedi chwilio am y trysor. Gawn ni weld beth sydd ar y trysor. Mawrth, pa rhif yw hwnna? Pedwar! Rhif pedwar. Dyma rhif pedwar. Da iawn. Pa rhif sydd fan hyn? Pa rhif yw hwnna? Rhif? Oi. O, dim cwaint. Edrych yn ofalus. Rhif? Chwech. Chwech. Da iawn. Dyma rhif chwech. O, pa rhif yw hwn? Sy'n mynd rownd a rownd. Oi, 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 oi. Da iawn, Lottie. Rhif 8. Dyma rhif 8. Pa rhif yw hwn? O, Lottie, ti'n gwybod beth yw hwn? Tri, yn rownd a rownd. Tri. Mae Lottie bron yn tri. Rhif 3. Pa rhif yw hwn, Lottie? Dyma beth yw ti nawr? Dyma oedran Lottie nawr. Pa rhif yw hwn? Dim un. Dau. Rhif. Dau. O, pa rhif yw hwn? Syth lawr fel soldier. Gwanta gynta. Syth lawr fel soldier. Pa rhif mawrs? Da iawn. Rhif un. Edrychwch yn grwn fel cilch. Reit rownd. Beth yw e? Zero. Zero. Dyma Sara. Zero. Chi'n cofio? Zero. Pa rhif yw hwn? Deg. Rhif deg. Dyma rhif deg. I got it. Pa rhif yw hwn, Matt Lots? Saith. Syth ar draws a lawr. Rhif saith. Dyma rhif saith. Pa rhif yw hwn? Pimp. Da iawn, syth lawr, bola lawr a het. Rhif pimp. A dyma rhif? Naw. Dyma rhif naw. Da iawn, nawr ni'n mynd i roi nhw mewn trefn. We're going to put them in order. Ni'n mynd i roi nhw mewn trefn. Pa rhif sy'n dod yn gyntaf? Un. O, ti'n siŵr? Edrych yn ofalus. Mae dim trefn. Da iawn, rhif. Zero. Mae dim trefn. Mae rhif zero. Mae dim trefn. Na. Trefn mae dim. Ie, da iawn. Maen nhw'n chwethu ffwrdd ydyn nhw. Rhif zero. Rhif zero. Pa rhif yw hwn? Beth sy'n dod nesaf? Un. Rhif un. Mae rhif un yn dod nesaf. Sorry. Pa rhif sy'n dod nesaf? Zero. I. Dau. Dau. Ble mae rhif dau? Pwy sy'n gallu ffeindio rhif dau? Da iawn. Zero. Un. Dau. Pa rhif sy'n dod nesaf, Lottie? Zero. Un. Dau. Da iawn. Tri. Barod? Zero. Un. Dau. Tri. Beth sy'n dod nesaf? Pedwar. O, dim chwech. Dim eto. Da iawn. Pedwar. Zero. Un. Dau. Tri. Pedwar. Na! Na! Mae'n pimp. Tri yw hwnna. Pimp yw hwnna. Da iawn. So, zero. Un. Dau.
3, 4, 5, 6. Wedyn 7. Pari sy'n dod nesaf. Da iawn, Lotti. 8, 9 a 10. Gwych, na mi gyfri gyda'n gilydd. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Barwn, ni ddechrau ochr yma. Dig! Dig! Naw! Oeth! Saith! Chwech! Pimp! Pedwar! Tri! Dau! I! Blasto! Da iawn. Rhaid te, gan mi feddwl, ble mae'r rhif pimp? Pa rhif sy'n un yn fwy na pimp? Un yn fwy na pimp. Da iawn, chwech. Edrychwch, mae un yn fwy na pimp. Chwech. Pa rif sydd un yn fwy na tri, Lotti? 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 Pa rif sydd un yn fwy na tri? Rif? Pedwar. Da iawn. Pa rif sydd... O, mae hwn yn un anodd. Un yn llai na wyth. Un yn llai na wyth. Saith, Daddy. Saith. Da iawn. Ydych chi yn gallu creu arian? Ydych chi yn gallu cuddio fe a wedyn mynd i...